Francis, nyokocheng lakwet Jeiso. Kicheng'onu kotebonu, lakwet ne laitoriat. Ekikwengse kecheyang, engakweng en eukut, kindochi biik cheng'omen, kot koit yemi lakwet. Kiit Bethlehem ichek, kosuboti kecheyang, akonyorchi lakwet yoton, akolos inendet. Ekikwengse kecheyang, engakweng en eukut, kindochi biik cheng'omen, kot koit yemi lakwet. Kitahabu chekiib, amu nyolchi laitoriat, akilos lakwet netilil, ne laitoriandenyon. Ekikwengse kecheyang, engakweng en eukut, kindochi biik cheng'omen, kot koit yemi lakwet. Kinyamdutik chekiib, korobutietab saet, chome kot kokas Jehova sautikab biikchik. Ekikwengse kecheyang, engakweng en eukut, kindochi biik cheng'omen, kot koit yemi lakwet. Manemane chekiib, cheiboru ng'wonindo, amun kikamwa mauti akobo meenyin. Ekikwengse kecheyang, engakweng en eukut, kindochi biik cheng'omen, kot koit yemi lakwet. Ekikwengse kecheyang, engakweng en eukut, kindochi biik cheng'omen, kot koit yemi lakwet. Ekikwengse kecheyang, engakweng en eukut, kindochi biik cheng'omen, kot koit yemi lakwet. Kanakatin warakostoindenyo ak inye neikerech eng kainet netilil nebo Jeiso ale Bwana Yesu asifiwe. Ak kityatachin eng boroindo nekararan nekakokonech Jehova sikobit kenyoru sirutik chetililen chebo betut ne rube kokakobata siketab Kristo Jeiso. Ne noto kokure biik chechang betutab konunotoik anan betut nekikoitoi zawadi kikochini biik. Kikureno Faris Chirchir ak asome kebe taitab Jehova kotomo kesoman sirutik. Kanamwa kongoi neo Jehova amu boroindo nekararan ne kaikonech Jehova sikobit kenyoru sirutik chetililen. Kongoi Jehova amu iyoe nemie eng biikuk chetesetai kosubech, tesetai koebe it Jehova ko kanatoror kaineng'ung. Kongoi Jehova eng sirutik chu tililen chebo rani, iberur ichek ak iyochi nemie eng kainet nebo Jeiso ne Kiptaiyandenyo. Amen. Moche kesoman sirutik chetililen che kinyorchini kitabutab Kalewenoik, kurgenyi ko 18, koitenyi ko 16. Kalewenoik kurgenyi ko 18, koitenyi ko 16. Nemwoe kole, cheng'chin konunet chito boroindo, ak komutyin inendet taitab biik che echen. Cheng'chin konunet chito boroindo, ak komutyin inendet taitab biik che echen. Angen ale kimite boroindo ne ikere konunotoik che kokikonin, ngot ko kataisich boroindo kekonin konunotiot anan a gift anan zawadi, kemite boroindo neu noto ne manai chi ibwoti ile kokiyokwo nee, kokikono nee. Nekamwa Laitoriat Solomon kole cheng'chin boroindo konunotiot chito, ak kokochin inendet kotonon eng taitab biik che echen. Kumbe nga yo kikoitoi konunotoik komabuch. Tuguk aeng chebitu ya kakikoito konunotiot. Netai ko kamwa kole cheng'un boroindo konunotiot. Mecheng'e inyendet. Yekoikoite konunotiot, kobitu boroindo kityo buch. Noni ale ni ko atebet nenyolu ketech eng sobet nebo kotugul. Koek kityo nekit kikoito konunotoik olo mite tumwek. Kitinye sherehe kikoitoi konunotoik. Ko kamwa Bible komie kole konu boroindo. Nebo aeng komwa kole konin itonon eng taitab biik che echen. Konunotiot. Kumbe nga kikoito konunotiot, komeng'etu ak biik che mengechen kityo. Itononi eng taitab biik che togunotin. Itononi eng taitab laitorinik. Moche anyun kebo atindoniot ne kokisubu kong'ete oin tugul, noto ko wendi Matayo kurgenyi ko 2, koitenyi ko 7, ak kesomanate akoi 12. Matayo kurgenyi ko 2, kesomanate akoi 12. Kikur anyun Herode nung'ot biik che ng'omen si kokinee kole kitoi kowe kecheiyat, ak kiyokto koba Bethlehem, ak kilenchi oba ocheng komie lakwet ne ming'in. Ak ye kaonyoru inendet, obwa omwowo si anyo ak ane olos inendet. Ak kingokakokas ng'alechoto laitoriat koba bandanywa. Ak kingokakokas ng'alekab laitoriat koba bandanywa, ak koker kokindoi ichek kecheiyat ne kikoker eng kong'asis kot koit kotonon eng barakutab ye kimi lakwet ne ming'in. Ak kingoker kecheiyat koboiboikitu eng boiboiyet neo mising, ak kiba ko orit, ak kiker lakwet ne ming'in koboto kamenyi Maria. Ak kiibutyi ng'ony kolos inendet, ak kotyach konoraikwak chebo komonutiet neo kokochi inendet kokochinoik, thahabu, tuguk che nyamdut, ak tuguk che ui komoik. Chu ko tuguk che koikoito biik che kabunu emet ne loo mising. Ko bichu kemwoe kele bichu ng'omen, ko ngap kesir eng kebeberta kele ki laitorinik. Ko kabwa laitorinik sikobit kokochi laitoriat ne ming'in konunotoik. Ako bichu kabwa koib tuguchu, ko kanai komie komonutietab tuguchoto. Ayani ale kitom kikochi zawadi Jeiso kong'ete atkinye akoi betunoto. Ayani kunoto. Amu angot ko kimatokotach bikwak, obwoti atkinye ketoche kokakisich Johana, ole kibwa biikab oret ak koteb kole, kikure nee lakwani? Kele kikure Johana, kole mami orenyo kainana. Kitom konyor Jeiso zawadi akoi kenyit nebo oeng. Manyor zawadi. Zawadi che kinyor Jeiso ko nekibun emet ne loo. Kibun olin bo Babylon. Kibun emotinwekab sang. Mangen ine nganda masir siret, ko mabwoti ale kitakeipchi zawadinik alak kobate chu. Angen ale kikoitoi zawadi nguni, kemwoe kele kokobata Christmas. Manai chi komakiyokun zawadi, inerechi rani ile makiyokwo zawadi chi. Mami chi nekoibwata eng Christmas ini kokona akot kiy ne aboiboitu ine. Acha manyor Jeiso zawadi akoi kenyit nebo oeng, maipchi chi. Kiyach koken zawadi nebunu emet ne loo, nekibwa biik kenyisiek 2 sikobit koib zawadisiek choto. Ko ngot kotom inyoru akinye zawadi, komengomein mugulel ile mainyoru zawadi nekokikonin. Kangoit bichu ibu zawadi, ko kakesoman ng'oliot nekamwa eng yun kole, ikochin boroindo konunotiot chito. Yote boroindo. Kimabwa bichu buch ak eut buch taitab laitoriat ne ming'in nekakisich nebo kipsengwet ak king'ondet. Mabwa buch. Kibwa ak konunotoik che echen mising, kiib dhahabu. Ayani ale ngikas, nginye ne kokakeng'alal tuwai kong'ete oin tugul, ko kikabetyi Jeiso koron ole ketoche eng sikenyi. Ibwat anyun chito ne kokakiesio oin, koroni kakeipchi dhahabu, kakeipchi gold, tuguk chekibo laitorinik. Ingen is ile dhahabu ko mami cham akere atkan kora ngap korwai rwoichu chok, kot kokilgei mising. Ko yeib namba 1 kemwoe kele kakikochi gold ak chepkonda nemaya mising netakoi koboisie. Kit neo nokose tainai ko amune sikobit ikoitoi zawadi ak amune sikobit kekonin zawadi. Angen ale zawadisiek chekokibun, manai chi kokikonin ngoriet koek zawadi. Lakini takinai kele ki tokyinetab kei nekibo zawadi chu ko ki nee. Amu kamwa siret kole kiib bichotok dhahabu chenyochi laitoriat. Ayani ale kikas eng tiendo nobo 66, nemwoe kole kibwa biik che ng'omen kobunu kong'asis koibu konunotoik che echen. Kale ko kiib dhahabu sikobit konyolchi laitoriat. So, ko yo ikoitoi akinye konunotiot, ikoitoi koboru nee? Ngot ko ityochi bokisit raini kakonin kilasit no, kakonin kilasisiekab chaik, koboru nee? Iboru kole iye chaik? Iboru nee zawadi ne kakiibun akinye? Kakiibun sikobit ilyochi ak koboru nee? Zawadi nebo oeng ne kikiib ko tuguk cheu komoik anan tuguk che kinyamdut ak cheu komoik. Kikomoik kemwoe kele ki tuguk che ng'wonen, che nda katilgei chito, kindechin moet. Ne angiker zawadi chu kikon bichu, ko kimoko zawadi chebo betut agenge. Zawadi chu kikon bichu, ibwat kaib chito zawadi kokisich lakwet netai, ko kaib kole situn kakibar Jeiso, kiilchine bortonyi. Nebo oeng kole situn kakibar Jeiso, kiilchine mookyik. Ne no ko kaborunet neo mising nebo tokyinetab kei nekitinye biik che ng'omen eng kokoitoetab zawadi. So, ne ng'olion ne kokase tatebenin rani ak inye ne ikoitoi zawadi, ak inye rani ne itoche zawadi, ko zawadi chu kaibun bichu kalechin nee? Kale iboru nee akobo tai yun iwendi? Iboru nee akobo sobeng'ung? Iboru kole itokyinigei ole bo ano? Amu sinye ngap koib chi zawadi che makororonen, kiakere biik che ngap kwalun chi maiyo ak kole ka zawadi che kakonin, tugun che makororonen. Ko tos zawadi ne itinye nguni, amache iker zawadi ne manai chi kokiyokun, iboru nee akobo inye? Angen ale mara ilecho amwoe kongoi amu yun kiabunu. Lakini zawadi che kikikochi Jeiso, ko ma yun kikobun. Amu kikakobun sobet ne kararan eng kipsengwet. Melele kitinye shida ole kibunu Jeiso. Ki laitoriat eng kipsengwet, kimie, lakini ki zawadi che kikikochi, ko kiboru tai yun kibendi. Kiboru kole ikeitu nee sobenyi. Abwoti kangomondoi Jakobo kowekse olimbo gaa, komong'une kabimamet Laban. Ko ngomi oret koimgei kole rahisi kobar Esau. Konam kopchei tuga ak kechirek, ak kole akochini chu koek zawadi. Koket tukuchoton koitoi olin kolechi Esau, acha, atinye chechang ngong'et chekuk. Kosaisai kityo kolechi nam amu kaibu koek zawadi. Kotakai ine koyan konam choto. So ko ni kakase tatebenen ale ii, zawadi chu kikoitoi koboru nee? Amu zawadi chu kiibu biik che ng'omen, ko kitinye tokyinetab kei eng sobet. Ako kikiipchi kora lakwet ne kitom kai kikochi zawadi. Nebo oeng ateben ale koikochi ng'o zawadi? Kikatakomwa Jeiso atkinye kole ngiyochi chito kit ne kayoun ko kakobek biashara. Kale ngot kokonin chito zawadi ak ikochi ko kakotar melekto. Mami melekto kipsengwet. Tos ng'o biik che kiipchi zawadi Jeiso? Ako nee ne kikochi Jeiso eng betunoto? Amu angen ale rani ngikoitoi zawadi kikochini biik che kokonech. Mana chi ki kenyini konye, koibun chito zawadi, ilen ana chebo kenyini sikobit awekchi akine zawadi nenyine. Lakini zawadi ne nyolu kikoito, kikochin biik che maimuchi kokon kiy. Ibwat kakikochi Kristo Jeiso dhahabu. Tukuk che kali nebo kwong'ut che kimakomuchi konyor chi. Ako matinye kap Joseph dhahabu. Matinye kap Joseph kiy, ibwoti ile ki Joseph is ko ki kutindetab bakoinik. Lakini kakoipchi biik che kimen zawadi. So, ng'olion atebenen kora eng yo ii, ko tos kotoikochi chi zawadi ne mamuchi kokonin? Tos koibwat chi ne mawekun kiy ak ibikochi zawadi? Anan kokochikei okwekei eng kot? Amu ngap koroteteni zawadi eng kot, mwoini kole kokialwo simoit kenyini konye, kanaalun akinye, kokialwo ngoriet kenyini konye, kanaalun akinye. Mayaak kounoto. Mayaak kounoto eng siketab Jeiso. Zawadi ne kakikoito, ko kakikochi chito ne kamanyor boroindo. Eng tukuk, ne ko kamwa komie atau ale zawadi che kinyor Jeiso betut netai eng sobenyin netai ko kibunu emet ne loo. Kibunu biik che kimakokurekei kiy. Kibunu biik che kimakotinyekei amdao ak emetab Israel. Ko kibwat ak ityo koipchi zawadi Kristo ak kokochi zawadi. Ng'oliot nerube, iripkei kora simetach zawadinik alak tugul. Amu ngap koyokun chito zawadi ne mengen ile ng'o noto. Ngap koyokun konunotiot chito ne mengen ile nee noto. Anan koyokun konunotiot chito ne motinyekei kiy, motinyekei amdao. Amu katok konunotiot kotinye kimnatet kowal ole iwendi. Katok konunotiot kotinye sobeng'ung. Amu tukuchu kakikochi Jeiso, ko katiny sobenyi. Katiny sobenyi komwa kole tatun kebore. Ko eng betutab nyalilda ko makat komite tukuk che uu ikomoik sikobit kotoret. Nebo oeng ko nyamdutik. Tukuk che ng'uu che anyinyen, amu nyolchin laitorinik tukuk che anyinyen. So, akase tena akinye kora zawadinik che nyoru anan konunotoik che nyoru inai ile, tos kangokonin chichoto kotokchikei nee, amu kimi keny kora kenyisiek che rani, che ngap keibun konunotiot ne karon kong'emin. Ab inyokondoun kokonin chito konunotiot ne karon ilen iker kabun koret age ole kamukonoto. Asa kenyisiek che kakochang'a choronok chiketinye. Iripkei kora sikobit itach konunotiot kobun biik che nin. Abwoti betusiek che kitun kong'et Abraham, kobokto Abraham ak kosor Lot ak biik che kibo Sodom ak nganasokyik. Ko kangoit Abraham, kolechi laitoriatab Sodom ak laitorinik alak mut, ng'et anyun konech biik, lakini ib tukuk che barunonik che keweku. Kolechi Abraham, maibe kiy age tugul, oib tukukwok amu angot ko tatun amokoren, omwa ole sikai komokoren Abraham, koamu laitorinikab Sodom. Ne kabor kole kimakororonen tetutik che kibo biikab Sodom. So ko ne kamwa kora ale nai kora chito ne konin konunotiot. Matitach asa okwek che omi sukul, okwek che otinye choronok eng kebeberwek che terter. Ko eng betut ne kibendi itoche konunotoik, inai kora ile ng'o ne yokun konunotiot. Amu ye kakekonin konunotiot, ko kakorotyin ak bichoto. Ye kakekonin konunotiot, komi ole tokyin, amu kenai komie ile konunotiot kokonin boroinwek. Konunotiot kokonin itonon ak biik che kororonen. Lakini tainai ile ng'o che konu konunotoik. Samwa kuno, ko makon konunotiot kaberot. Makon. Ingen ile konunotiot ne kikon kap Herod ko ne kimoche kobar Jeiso. So neboru kole akot nda ikoikoito konunotiot Herod, nda ikanai ole mite Jeiso, kenai si kit ne kamwa Herod. Kale Herod, ibocheng lakwanata, yekaonyoru, oborwa akine. Ayoni ale kitawendi Herod koibe konunotoik. Ne nda kimoitechi Jehova kolechi istoeke, ko kitawendi koibe konunotoik Herod. Ak yeitita ko, kolo kong'at kebar lakwanata amu kakoker. Koyai koisto Jehova sikobit komanyor boroindo ne ikoitoi konunotiot Herod. So ko ni kamwoe kora ale, nai kora biik che konin konunotoik. Imuch koyokun chito ne mi ole loo konunotiot amenai ile ng'o chichoto. Ko ye kakoyokun konunotiot ko tayari kakonomchin ako maitinye kimnatet eng barakutab chichoto. So kararan ye kityochi konunotoik, angen ale kokiyokun konunotiot, inai ile kobunu ng'o, ngot ko komi biik chebo kaa ko kararan. Nganda kamwa kora ale kararan kora ikochi chito konunotiot ne makonin. Kimi kenyisiek raini che konunotoik kosungukoni kong'ete chorwet akoi chorwet. Ko tayari kaketar biashara eng yoto, maketinyekei melekto age nemi tai. So amache koberurin Jehova eng tuguk che koinyoru, ngot ko koinyoru ibwat chito age akine. Saa mising ko chito nengen ak tuguk chemokchini chichoto chemiachen sikobit koberurin Jehova. Mache kebe taitab Jehova eng saet, ongesaa. Kanalosun Jehova nenyo katororin amu boroindo nemie mising ne kaikonech Jehova sikobit kisiach komonutiet nebo konunotoik Jehova. Angen ale chang biik che kokikochi konunotoik ako mi chechang alak che manyor konunotiot. Ko ni kasaa Jehova ale sikobit koyamak age tugul Jehova, amu itinye konunotiot neo ne noto ko Kristo Jesu, ne kikonech koik inendet ko Kiptaiyandenyo, Sorunindenyo, ak inendet ko Yetindet nebo koikeny Jehova. Berur biikuk tugul ak iyochi nemie, ak nesire Jehova, kotach konunotiot nebunu kipsengwet ne noto ko Kristo Jesu. Amu kasaa ayoni eng kainet nebo Jesu ne Kiptaiyandenyo. Amen. Kot koit chemi lakwet, ekikweny sekecheyan, en kakweng'et newokot, kindochi biik cheng'omen, kot koit chemi lakwet.